Selem, wo bo biriŋ i ye a samba, i ye a fingerprint, since on that day aniŋ today, police-olu maŋ a release, a be i bulu. So niŋ i ye a je i maŋ a release, maybe a be kuwo ɲiŋ kono le, a dunta kuwo ɲiŋ kono, walla evidence, kila evidence soto a la le ka a fo bo ɲiŋ a be kuwo ɲiŋ kono. N baadiŋo, Lamin Saidy la kuwo, Ebrima Drammeh be kuma soto la, a be miŋ fo la a la kuwo to, m be a fo la ali maa neema niŋ kafari ke la. Ali n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV. Bee N baadiŋo, ali nuŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ koteke. M be a fo la moo wo moo, ɲiŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋ, kontondiroo booriŋ koolaa jee, m be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe fo ka pare, ali ye a make sure ka a kata belendiŋo meŋ ka tara jee, n baadiŋo, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jolonta waati wo waati, n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, i te ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Lamin Saidy, meŋ bota Gambia, Tanje, ate miŋ jiyo dooyaata Italy, i ka daamiŋ kumandi Bolzano, Ebrima Drammeh be kuma soto la ka a fo kuwo ɲiŋ to. Komi m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, niŋ kuwo keta, kumoo siifaa bee ka fo, rumosoolu ka finti naŋ dulaalu doolu to, i buka kuwolu minnu faŋ kala loŋ noo. Bari tooɲaa kiliŋ wo le ka soto kuwo kuu to. M be Ebrima Drammeh bula la a ye kuwolu lankenemandi, aniŋ a ye yaamaroo fanaŋ dii fondinkewolu la le, mennu be tubaabuduu aniŋ duniyaa fannaa koteŋ to, Gambia diŋolu ka i se hakkiloo tu. Hani mansakundaa fanaŋ. N baadiŋo, kibaaroo kono, komi m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, Mandinkoolu ka a fo ɲaameŋ, pompiteeri diŋ kiliŋ, a ka bootoo bee tiɲaa noo le. Woto fondinkewolu minnu be wo maaɲaa siifaa la, Dukare, m be ali daani la, ali kana fondinkewolu too tiɲaa. Kaatuŋ ŋa a loŋ ne fondinke teesitilaa baalu be keeriŋ ne minnu be tubaabuduu, i ye dumandiŋo miŋ faŋo soto, i ka a bee kii Gambia le. Woto wo moo siifaalu niŋ i naata a moyi Gambia, i ye a loŋ moo kabiriŋ i wuluuta Gambia, wo Gambia too te bo noo la i kunto koteke. M be wo kibaaroo bula la, ali si ali lamoyi niŋ hakkiloo la. Ebrima Drammeh update-olu soto jee, a ye kibaaroo fanaŋ dii mansakundaa la, m be a fo la mansakundaa, n jikita i be moyiroo ke la le. Ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment, ali ye ali la opinion fo miŋ keta ali la miiroo ti, ali ye miŋ je wo maaɲaa siifaa to. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, niŋ kibaaroo naata, kumoo siifaa bee ka siyaa. Niŋ kibaari koteŋ naata wo kuwo to, komi m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, process-oo ɲiŋ hani bii a be taa kaŋ ne. Inshallah, m be lankenemandiroo ke la le, ala baraka. Video la janfoo kamma, m maŋ lafi ka ali la waatoo taa, m be Ebrima bula la. N baara baake. Moo mennu be jiibeeroo la right now, aniŋ mennu ye a loŋ ko i be naa jiibeeroo la ɲaato, ali la dindiŋ le mu, Ibrahim Drammeh. Just naata jaŋ ka just quick update wolu le dii ali la rek. Meŋ suutata n na fondinkee la, meŋ keta Lamin Saidy ti, meŋ ye a loŋ ko a bota Tanje, a faata nuŋ Bolzano in aramisa luŋ suutoo. So n lafita update-o domandiŋ ne dii la moolu la jee doroŋ, meŋ ye a loŋ ko minute 10 kanto, maybe we'll call someone on the ground also. N na brother meŋ fanaŋ bota jee, Youth Store, Mister Fenke, Yaya Sonko, ŋa i fanaŋ tentu, ŋa i jayi baake. A maŋ sooneeyaa, fondinkewolu le mu, a kumoo siyaata. Ŋa kuma dantandiŋ le soto jaŋ doroŋ, n lafita meŋ, ko n lafita meŋ kacaa la doroŋ niŋ moolu teema, a maŋ siyaa kotenke. A te tambi la minute 10, minute 20 konto la. Tooɲaa le mu, fo ŋa a fo, bii nte ɲaata tooɲaa fo la, ŋa a loŋ bii, boysolu, youthsolu, jamaa be n jiibee kaŋ jaŋ, be UDP TV and Media, and jamaa be Give Thanks TV too. Ŋa a loŋ ne jamaa bii youthsolu, n na kuwo te diyaa la, because m be meŋ fo la, m be wo le fo, meŋ be keeriŋ, m be wo le fo la. Gambia fondinkelu balafaa warata, aniŋ kuyaa warata. First, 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 Gambia fondinkelu, ntelu dammaa le faŋ ne ŋa n faŋ fee. Ŋa n faŋ fee le friend in Europe here. N maŋ n faŋ keyaa first. N dammaa fanaŋ maŋ ɲoo keyaa. Sabanjaŋ, n na mansakundaa wo le daa buŋ na kuwo to, i fanaŋ maŋ keyaa. So the topic here, ŋa miŋ soto ne, wo le mu bo meŋ faata kunuŋ ko. So, on Thursday suutoo. Boysolu mennu bee ye a loŋ ko i be Europe jaŋ, boysolu jaŋ. A three quarter bee be jaŋ, in Italy, German, Austria, Sweden, and other places. But in Italy, boyolu be live ɲaameŋ in condition, we all know it. M bee be condition meŋ kono, m bee ye a loŋ. Boy ɲiŋ na saayaa, well, kumoo be siyaariŋ. Moolu be moolu la piccoolu bondi kaŋ ne, kaari le ye a faa, no, kaari maŋ a faa, kaari le be jee, kaari te jee, a diyaamoo siyaata miŋ ye a loŋ ko i buka a juunaa feŋ loŋ noo. But the clear information here I will give it to you. Ŋa ɲiŋ soto, ŋa ɲiŋ police report o soto puru Bolzano la policeolu le bulu, meŋ ye a loŋ ko i la clear report, itelu ye report o meŋ dii ntelu la ko, wo le mu ɲiŋ ti ko fondinkee ɲiŋ, fondinkee fula, i suspecta wolu la. Fondinkee fula, i ye suspect o soto fondinkee fula la. Fondinkee doo ɲiŋ i ye meŋ muta, Buba Sise. Kunuŋ niŋ ali ye social media jiibee, ali be a je la dumoo jamaa be jee, policeolu ye a muta, i ye a buloo laa kooto, jamaa be jee i be a samba kaŋ. Boo ɲiŋ Buba Sise, a la original bota Kiyan ne, but I don't know which Kiyan saatee meŋ mu. Bari boo ɲiŋ at this moment policeolu ye a bula le. He is just a suspect. Policeolu maŋ a fo i maŋ naa i ka a fo ate le ye a faa. No. He is a suspect. Moolu be rumour siyaa kaŋ doroŋ, i be a janjandi kaŋ ko boo ɲiŋ ate le ye a faa, ate le keta teŋ, a niŋ a keta teŋ. But they are two in number. The other boo ɲiŋ meŋ mu Papis ti, a la original i ko from Casamance, but a fanaŋ liveta nuŋ in saatee ɲiŋ to, a fanaŋ liveta nuŋ in Tanje. Wo mu Papis le ti. Papis le mu, but a la real, a la names o doo meŋ i ka a kumandi meŋ na, wo le mu The Killer. Ate too mu wo le ti, ko moo faalaa le mu a ti. But well, m maŋ a loŋ, bari wolu, ndongoolu ka a kumandi wo le la The Killer. So, yeah, ate be policeolu buloo kono still now. Biriŋ kunuŋ policeolu buloo siita ate ma waati meŋ, i ye a muta waati meŋ. So, still now, ate be policeolu buloo kono le, a maŋ kana biriŋ i naata i ye ate muta waati meŋ, still now, a be policeolu buloo kono le, a be maakoyi kaŋ i la kisi kisiroolu la le. So, the other boo ɲiŋ kunuŋ meŋ na picture be janjaŋ kaŋ social media baake is Buba Sise. Policeolu maŋ a fo ate le ye a faa. Policeolu maŋ report bondi ko ɲiŋ Buba Sise ɲiŋ ne ye boo ɲiŋ faa. No. I suspecta le, i just a suspect, i suspecta le, i naata i ye a samba, i taata i ye a fingerprint, policeolu ɲanta meŋ ke la, i ye a ke le, i ye boo ɲiŋ bula le. A be a faŋ buloo kono. But people are getting rumors that ko boo ɲiŋ Buba Sise ɲiŋ wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko aniŋ this Papis itelu le ye boo ɲiŋ faa. But the other thing here is, ŋa information meŋ soto duuma, boo moo fuloo ɲiŋ, itelu niŋ boo Lamin be problemoo soto kaŋ waati meŋ suutoo. Biriŋ i be sonko la waati meŋ, sulaa musoo doo be jee, Syrian musoo doo be jee, wo ye a je le, sulaa musoo. Because niŋ ali ye a jiibee video to jee, jee mu moto parkoolu ti, car park le, a maŋ ke fita garage ti. Car parkoolu le mu teŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka motoolu, a ka ke le komi ko buŋo be ɲaameŋ teŋ, étage mulu maa, motoolu ka sele santo, i ka park jee. So siifaa le mu, i ye a duuma jee, a be jolondiŋ wo le to nuŋ. Because nte biriŋ kuwo ɲiŋ keta luŋ meŋ, in the first morning, n si a fo noo 7 o'clock, somandaa early in the morning, I get the news, ŋa video ɲiŋ soto le, ŋa picture ɲiŋ soto. Bari i ye a loŋ moo furee la video niŋ a la picture, nte te wo taa la ko ŋa i bondi. But I see the videos, ŋa i je le social media, Facebook o to, ŋa i je Instagram o to, people are sharing. Because a maŋ nice fo ɲaa faŋ, moo la body be in other way, ka taa i be a janjandi la. Bari saayiŋ teŋ kay, we are in those kind of system, wo le mu social media, moo bee la mobile o be a buloo kono, i si meŋ ke noo, i ka wo le ke noo. So ɲiŋ ne be jee, boo ɲiŋ Lamin ɲiŋ biriŋ a banta, sulaa musoo ɲiŋ meŋ naata report o dii, sulaa musoo ye a yitandi le ko ate ye moo fula je jee, meŋ ye a loŋ ko i dammaŋ le be ɲoo la, i niŋ boo moo kiliŋ, ate kiliŋ moo fula le be dendaa la. So, but the information we get, biriŋ a ye i ɲininkaa, i ko a ye no, m be maaka la le, bari m maŋ tara a faa la, m maŋ tara feŋ ke a la. This is the report we get first. Biriŋ kunuŋ ko somandaa kuwo ɲiŋ keta. Because biriŋ kunuŋ ko I want to come and talk about it, but m maŋ funti. I was, m be kuu jamaa nooma ka kuwo kono ka a loŋ noo muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne keta problem o. But this is the information we get. Sulaa meŋ ye i je noo, so boo ɲiŋ at the morning i naata find out ka a fo a faata le. So biriŋ i naata find out ka a fo a faata le, i taata, maanoo meŋ be jee, wo naata policeolu kumandi. So policeolu naata jee, so maybe doolu, the video, so feŋ video doolu be jee, meŋ ko policeolu naata jee le, i ye a jiibee, i ye boo ɲiŋ furee tara jee. So i naata a cike ka a samba. So policeolu la suspect o, because policeolu ye ɲiŋ ne fo boolu ye hani kunuŋ. One thing wo le ye n niyo kuyaa jee baake. As we the Gambians, boysolu mennu be funti kaŋ video to, mennu ka video funti, you are attacking someone. Ite maŋ a je wo le ye a faa. I'm not here to support them, m maŋ tara i support kaŋ. Ite maŋ a je ko wo le ye a faa. I maŋ seedeyaa, i ye a moyi le doroŋ, ite suspecta le rek. Ite ka wo muta, i be a attack la siloo kaŋ. Saayiŋ niŋ i ye a attack, ite fanaŋ taata lipa, a taata faa i bulu, walla a baramata i bulu, wo dendoo. What are you going to do? Because ite suspect o la maŋ ne soto. Because policeolu ye ɲiŋ ne yitandi boolu la kunuŋ. Because niŋ i ye jee bee jiibee daa wo daa ndiŋ, any, a la tonkoŋ naanoo bee camera le be a bee to. Tubaabu jaŋ bee ye a loŋ. Italy, n si a fo noo, Italy le camera siyaata duniyaa dulaa bee. Italy dulaa bee mu camera ti. Kundiŋ kuu bee be a kaŋ, camera be dulaa bee to le. Anywhere camera le be a bee to. So, ɲiŋ ne be jee, boo ɲiŋ, policeolu naata ne fo boolu ye ko, camera le be jee de, itelu they know what to do, i ye boolu bula, boolu ye i bula, i ye i la investigation o ke, niŋ investigation o banta, kuwo kundiŋ funtita jee, itelu be a funti noo la. But we the Gambian youths, kunuŋ ali faŋo ɲaa be boysolu la, meŋ ye a loŋ ko doolu be jee, i ka taa another boy attack, danko doroŋ they are just suspect ko boo daa be kuwolu ɲiŋ kono le, ate fanaŋ ye moo faa le ke. I be a fo la ite le ye a faa, i be jee le, i be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Niŋ i suspecta moo la, taa police, i ye a report. A fo policeolu ye ɲiŋ boo, n fanaŋ maŋ laa a la. M bee mu Gambianoolu ti. Policeolu, they know what to do. Because ɲiŋ Buba Ceesay meŋ itelu ko meŋ mu moo faalaa ti, they just come, policeolu naata le i ye a arrest, biriŋ policeolu ye a arrest, i ye a samba, i ye muŋ ne ke? Policeolu, they just do the fingerprint. I ye a fingerprint le. Well, policeolu la resource meŋ biriŋ i ye fingerprint o, because ŋa a loŋ ne, the other boy, Papis, meŋ ye a loŋ ko Casamance le mu, wo boo biriŋ i ye a samba i ye a fingerprint, since on that day aniŋ today, policeolu maŋ a release, a be i bulu. So niŋ i ye a je i maŋ a release, maybe a be kuwo ɲiŋ kono le, a dunta kuwo ɲiŋ kono, walla evidence, clear evidence sota a la le ka a fo boo ɲiŋ a be kuwo ɲiŋ kono. But this other boy, Buba Ceesay, kunuŋ boolu be a attack kaŋ ne, people are fighting. Nte, I'm not here to support Buba. I'm not here to, he's just a suspect. Nte si ke noo le suspect, ite si ke noo le suspect, moo wo moo si ke noo le suspect. Yaa, a keta suspect ti dammaŋ dammaŋ ne doroŋ, policeolu naata i ye a arrest, i ye a samba, i ye a fingerprint, i ye a jiibee, i ye i la evidenceolu jiibee, i ye a bula, i ko a ye go. So, boysolu ɲanta kuwo bee tu la policeolu le bulu, i ye i la investigation ke. Ali boo le demonstrationolu ke. I ko i la faa loŋ na la jumaa le ye Lamin faa. So, ŋa a miira boolu si wo dammaŋ ne ke noo. Because n na mansakundaa, warta, I will come to that. Niyo be kuyaariŋ baake, Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ. But I will come to that. But we the youths, billahi wallahi tallahi, Gambia youthsolu, n dammaa ne, boysolu, n faŋo ye n faŋ fail le, n dammaa ne ye ɲoo fail. This is the problem here. Youthsolu dammaa, n faŋo maŋ n faŋ deemaa. N dammaa fanaŋ maŋ kafu ɲoo ma ka ɲoo deemaa. Ɲiŋ ne keta problemoo ti. So that Buba Ceesay is just a suspect. Moolu ye kumoo siifaa bee le fo. Ali a soroŋ, moo faalaa le mu, karabaa dunta jaŋ ne, a bota jaŋ ne. He is not a killer at the moment. Policeolu ye meŋ yitandi ka a fo he is not a killer. A maŋ kill ke, a maŋ moo faa ke. He is just a suspect. I ye a samba le, a ye fingerprinto ke, i ye a fingerprint, i ye boo ɲiŋ bula la, a be a faŋ buloo kono at this moment. The other boy meŋ suspectoo keta meŋ na, Papis, still now wo be policeolu bulu le, a be i deemaa kaŋ kisiroo la. So hani a tara niŋ Buba Ceesay, I talk with someone, meŋ fanaŋ ye a yitandi n na ko Buba Ceesay ɲiŋ, he is part of it. But ate fanaŋ be jee le ko niŋ doo be keloo la waati meŋ, bari ate a maŋ a daa bula jee, a maŋ feŋ wo feŋ niŋ. Maybe a keta a ɲaa la le, bari he is not part of it because ŋa a miira a buloo faŋo maata buloo. Because ŋa a loŋ ne, niŋ moo faata, niŋ buloo faŋo maata a la, i la fingerprint niŋ i ye a jiibee, i be a loŋ na anything be jee, they will know it. But Buba Ceesay ɲiŋ, i ye a fingerprint le, i ye a bula, a taata a la haajoo la. The other boy ɲiŋ Papis, i ka a fo meŋ Killa, wo i ye ate le muta, still now a be policeolu bulu le, a be i deemaa ke la kisiroo la at this moment. Meŋ keta nte niŋ kuyaa ti jee dammaŋ doroŋ, boysolu dammaŋ, because as we the Gambian, ŋa a miira ŋa solutionoo ke. Niŋ i ye videolu faŋo doolu jiibee jee, i ye boolu jiibee, boolu streetoo kaŋ, boolu jiibee. How people behave. Wolu maŋ ke dindiŋ ti. Nte koto, koto, koto le mu, doolu be jee sanji 13, sanji 14 niŋ feŋ, sanji 14 niŋ feŋ, sanji 10, I don't even know what to say. But go and see how the boys are. Sometimes, a niŋ kuyaa le warata, boysolu n ka maa ɲaameŋ. Koto, n si a fo kotokelu. Because boy ndiŋolu mennu faŋo be jaŋ, nte ka wolu le fisayandi. Bari kotoke doolu be jaŋ, kotoke doolu be jaŋ. It's not only in Italy. A bee lemu. A German baŋ, a Austria baŋ, Switzerland baŋ, Sweden baŋ. Boysolu, we are all like this. We should behave. N faŋolu le ɲanta n na systemoo faliŋ na. Gambia diŋo, niŋ n faŋolu maŋ n na systemoo faliŋ, comme ko Yaya Sonko be meŋ fo kaŋ rek, a bota meŋ fo la. N na systemoo n faŋolu le be a faliŋ na, moo te maa ko, janniŋ moo be naa be i faŋo boloo kuu la. I faŋo le ye siloo muta naŋ. I niŋ Ala le ye a loŋ, i naata ɲaameŋ ka siloo muta naŋ, ka bo naŋ Afrique. Because n na streetoo ɲiŋ jiibee, streetoo ɲiŋ is very far. Biriŋ i ye siŋ wondi Gambia, Sénégal, Mali, Burkina, fo Niger, i ye Sahara desertoo maa, tili jelu i be Sahara kono. Because saayiŋ ne faŋo, n ka a je motoolu ka tara 2, 3 days i ka futa. But in first time, 3, 4 days, 5 days, i ka tara siloo kaŋ ne. Last week, just last week, I was talking here last week, i maŋ moo buŋ saba, siloo le ye a buŋ i ye a faa. Moo bee niyo kuyaata, we all campaign about it. Because ŋa a loŋ ne wolu to feŋ te bo noo la jee. Bari ɲiŋ mu n dammaŋ le ti. But we the Gambian boysolu mennu ye a loŋ ko m be jaŋ, billahi wallahi tallahi, a fo maŋ diyaa, bari fo ŋa a fo. Ntelu la boysolu jaŋ, moolu ka behave ɲaameŋ. No, sometimes it's sad. Because why? Niŋ n naata faŋ, niŋ n ko n na brother boy, ɲiŋ meŋ be ke kaŋ teŋ, ka ɲiŋ meŋ ke teŋ, ɲiŋ maŋ nice. What did they tell me? Hey, i maŋ nte naati tubaabu duŋ. Ite maŋ, kana nte feeyaa. Are you the one who, ite le ye nte pass baŋ? This is what they tell me. I maŋ pass. Kana nte je, fo ite le ka nte la baluwo dii nte la. Gambian diŋ jelu le be laariŋ jaŋ at this moment? Gambia be live-riŋ ɲaadii le? Bankuŋ ali la kuwo be ɲaamiŋ de. Embassy nene maŋ. Niŋ i ye text, they will not reply. If they reply, what they tell you, "We'll get back to you. We'll get back to you." Wo mu alikiyaama ti, wo maŋ ke saayiŋ ti. Niŋ i faata jaŋ, m be wolu kaŋ ne la, kaari de, a faata le. Ala maŋ neema niŋ kafari kela ye. Ŋa kodoo kafu ɲoo ma, wo kodi bondoo faŋ, kari full month, furee si tara laariŋ i bulu jaŋ faŋ, sometimes a te taa noo la. I be jaŋ, i maŋ tara society kono, moolu maŋ i loŋ. Sometimes, i buka a loŋ noo, ŋa ɲiŋ ne soto dammaŋ doroŋ. A siyaa, bituŋ ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi. Ite be jaŋ, ite ye i daa boli family la kuwo to, family te kuu kalama ite la kuwo to suwo kono. Nobody know. Ite la condition be ɲaa wo ɲaandiŋ ma, nobody know anything about it. I be kurandiŋ ne jaŋ, i be kendeyaariŋ ne, i be prison le kono baŋ, i be kuu le to baŋ. Nobody know. Ite la kuu feŋ buka tara, family buka tara kuu wo kuu nta kalama. Niŋ feŋ te i bulu, feŋo mu feŋ ne, niŋ feŋ te i bulu, suu kono ko le feŋ te nte buloo kono. N be jaŋ ne feŋ te n buloo kono, n maŋ tara dookuu la, n be ɲiŋ condition le kono. It's all right. But family communication, ite niŋ family teema, that's most, is very important. Bari i ye a fele de, last time, I will not tell the boy, boy meŋ fanaŋ faata, n te a too fo noo la. I will not come here and take a family, a kaari le feŋ ko moo, no. N te moo too fo la. But I know them. A bee be n buloo kono jaŋ. Aduŋ i la moolu de, if they listening to this, i be a loŋ na ka Ibrahim ka meŋ fo teŋ, a be a beŋ na le. Fanaŋ faata jaŋ ne, a la family te a la kuu kalama. Feŋ, feŋ, family maŋ tara a kuu kalama, because a ye communication kuntu a la family bee teema. I ye communication kuntu i niŋ i la boysolu teema. These are the problem meŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ jaŋ boysolu jamaa bi jee. So, wo le ye a tinna ŋa meŋ fo teŋ, boysolu dammaa n faŋolu le be lafi la n faŋ na. Ŋa a loŋ noo muŋ ne ye n nafaa, n ɲanta muŋ ne ke noo la, aniŋ n maŋ ɲaŋ meŋ ke noo la. The other thing is here, meŋ be jee, boolu ye, wo tumoo tubaabu duu be ɲaamiŋ wo la. I ye naa i ye tubaabu musu kotoo baa muta. Sanji 15 meeroo saayiŋ, wallahi billahi, sanji 15 meeroo buka kayita dii moo la jaŋ de. Sanji 15 musu kotoo, i ye ite la time bee waste a kuntu. I te taa dookuu la ko haa musoo le be nte bulu. Nte ye musu jaŋ le je jaŋ, kee jaŋ le je jaŋ, boys jaŋ le je jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i la musoolu be jee, niŋ i ye i laa bii suutoo, niŋ i koritelu meŋ ye i bayi ko i funti na buŋ kono. Wo saamoo niŋ i sulata le, i ye i yorondi naŋ komi ko maani bootoo ye i naati buŋ kono. Ite ke, fondinkee maa, I don't tell ma, m maŋ a fo moo kana musoo muta tubaabu duu. Nte de, nte maŋ a muta, nte duŋ te a muta la, nte taata musu programme to tubaabu duu, tubaabu musu muru koto. Bari moo wo moo, nte te a fo noo la moo kana. Aduŋ hani dolomiŋo jaŋ, nte te a fo noo la, nte te a fo noo la moo kana dolomiŋ. N be jaŋ ne, niŋ tubaaboolu ka tara jaŋ, niŋ i be dookuwo la, tubaaboolu Saturday, Sunday, i ka a bee ke party ti, i ka doloo miŋ ne feŋ maa le ke. Bari i ka tubaabu jumaa le je doloo miŋ na jaŋ, a be siloo kaŋ, a be baamaa la, a be dulaa tiɲaa la, a be kuwolu ke la teŋ. But why we the youth, ntelu la kambeenoolu, muŋ ne ye a ke niŋ ntelu ye doloo miŋ, ŋa tayi saba, ŋa a ke kiriŋ baasoo ti? Fo ite ka tayi miŋ saba, ite ka doloo miŋ ne, aniŋ tubaaboolu ka miŋ miŋ, wolu maŋ kiliŋ. Ate bee mu kiliŋo ti. So, muŋ ne ka ite bula wo la, wo kiriŋ baasoo la, i be dulaa tiɲaa la, i be keloo ke la, wo baamaa be tii la daa wo daa, boolu be daa wo daa, i be baamaa juufari la rek. Ite baate, ite baate, baate, what is the use of this? These are the problems meŋ ye a loŋ ko a be siyaariŋ Gambianoolu bulu jaŋ. Gambianoo meŋ be in Italy here, more than 50 something thousand. Moo 500 niŋ feŋ. Ali a fo n ye jaŋ, Gambi, wo moo 500 meŋ be jaŋ. Gambi mansakundaa nene joŋ ala ko, ke be looriŋ i la kuwo la. In Italy, Italy, every saatee baa wo saatee baa ite ye a loŋ. Saatee baa wo saatee baa ite ye a loŋ. Senegal embassy, they have a representative there. I taata daa wo daa, i ka moolu le tara jee meŋ ye a loŋ ko wolu ka tara looriŋ Senegal diŋolu ye jee. N be a fo la jaŋ Adama Barrow. Adama Barrow a baariŋ musoo dimmaa, a dinsunkutoo. I ye wo le naati Gambia consulat jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ Mandinka loŋ, Italiano a maŋ hani naŋ i faa, a maŋ a loŋ. I ye wo le naati jaŋ, Gambia fondinkee jaŋ le be Italy jaŋ, meŋ ye a loŋ ko they are ready, i be pareeriŋ meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu be Italy daa wo daa. Because kunuŋ ko niŋ kuwo biriŋ a keta, ŋa moolu je le meŋ ye a loŋ ko i bota Milano ka taa fo Bolzano. Ŋa moolu je le i bota Napoli ka taa fo Bolzano. Ka taa loo komi ko Gambia diŋ fondinkeelu be jee meŋ ye a loŋ ko a ye problème soto, ka taa loo ka a la kuwo ke, ka a kele. Embassy maŋ a kalamuta. Moolu be jee meŋ ye a loŋ ko embassy call. I ye embassy call, i ye a loŋ embassy ka muŋ ne fo i ye? Ala, ok, a too duŋ? A faata waati jumaa le? Ok. N be mansakundaa kalamutandi la ko a faata. Consular, sorry, consular ɲaamanta ma. He don't even faale, bo ɲiŋ faata mintoo le, n be taa mintoo le, n be duŋ ŋa taa jee, because consular, hani a keta Italian diŋo ne miŋ ti, consular ye ite sindi jaŋ ne, komi ko ite be siiriŋ Gambia diŋolu le ye jaŋ. Niŋ i ko ite le Gambia diŋo le faata jaŋ teŋ, walla Gambia diŋo le problème soto, ite ɲanta kuwo kunndi, ite ɲanta wo bula noo la, wo ye roosi wo to, i ye a jiibee muŋ kuu le be keriŋ jaŋ. Bari biriŋ i ye a call, bo i ye muŋ ne fo a ye, a ka a fo i ye, ok, ali a too dii, I will see what to do. A be muŋ ne ke la? A ye wo meŋ fo a ye, a ye telephone landi waati meŋ. Gambia, n na email o kono fo jaŋ, ŋa email o meŋ safee foreign minister, a siyaata email 100 niŋ feŋ ti. Biriŋ boolu la paanoo suwo kono niŋ corona waatoo. Puru fly o faŋo, m be fly o meŋ faŋo soto la puru boolu naa, it's a problem. Ŋa bataa meŋ ke jee, nte niŋ bataa, wallahi billahi tallahi, even now people are calling me, i be suwo kono, i maŋ kodoo soto noo naa, i la kodoolu banta i bulu, kayitoolu banta i bulu, wallahi billahi tallahi, i taata leave la, hani sini i be suwo kono i maŋ naa noo. Woto wolu la kuwo be Ala bulu, nte ka wo le fo i ye, n ko i ye niŋ ka ali duwaa jaaboo, ali duwaa kafu. So God know what next. Mansakundaa maŋ faale, Adama Barrow baariŋ musoo dimmaa, i ye wo le naati ntelu la consular to jaŋ, musu sunkutu diŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be naa, wo le be loo la Gambia diŋo ne jaŋ. A be muŋ ne ke la Gambia diŋo la, wo ye muŋ ne loŋ Gambia? Wo maŋ hani a loŋ Italy faŋo saatee niŋ saatee faŋo mintoo le. People are here, meŋ ye a loŋ ko they are ready to die for Gambians here, meŋ ye a loŋ ko i be loo la i ka i deemaa ka kuwo kuu, Gambianolu la kuwo kuu niŋ loota jee. Danko doroŋ mansakundaa ye a fo i ye kaari, ali maakoyi, Malaŋ Keeba Jallah, nte maŋ a fo i ye boyolu, nte boyindiŋolu walla fondindiŋ. No. Bari Madam Keba Jallow be jaŋ miŋ ye a loŋ ko de, itelu noo moyi le ɲanta moyi la ɲaameŋ. I ye itelu lonnaalu ɲanta loŋ na ɲaameŋ. I ye communication ko, kuwo system bee loŋ. Mennu ye a loŋ ko i si loo noo Gambia diŋolu ye jaŋ. Muŋ ne ye a tinna Gambia government ntelu la faŋo la moolu taa la ka i dindi nuŋ, ali loo banku diŋolu ye jaŋ? Moo wulita Gambia diŋo 50 something thousand be jaŋ. Niŋ Gambia diŋolu meŋ bee ka duŋ Italy, meŋ bee ka funti. Meŋ ka funti a ka taa Malta baŋ, meŋ ka funti a ka taa Germany baŋ, meŋ ka taa Austria baŋ, meŋ ka taa Spain baŋ. I la sukuuroo be jaŋ ne. A three quarter bee be muru la, moo bee be taa sila Italy le. Because n ko to miŋ ye a ti. Niŋ banku doo, niŋ i naata saayiŋ ka i bayi le, ka a fo i ye funti n na bankoo kaŋ. Kayitoo, niŋ ali kemelu taata, a loŋ ko three people be kayitoo dii la wolu la.